Sangsana rimchaksoa angni gitalgipa video-na, unigimin da·alni koborde ian dingtangmancha Sokpoto chi dal·anirangko nikna gita man·enga. Ian da·ororode ian chi dal·ani video-rangsa bang·batani video-rangko nikna gita man·engamo ripengrang. Demna ian skul sambao ong·a inemna koborko man·soenga. Demna ian nibo ramarangkon dikpiljaengaha, bilongen kosto ong·engamo. Kosto ong·ani ong·jok, ian ramarangba dakpile nosto ong·engaha. Ian skul nokchi napanggipa college maiba college, skul nokon ian nibo dakpile chi dal·e jokenga. Ian nalarang gita dakpile jokako nikna gita man·enga. Aiao inmanpil·an dakpile mikkaba da·alona kingkingba namja. Ian park gimikan dakpile chi dal·anirangko nikangna gita man·enga. Da·oba ian chingsongoba mikkan dakpile wanirangko man·enga aro ku·rangrangba name clear ong·gijanirangko knangna gita man·gen. Na·songba ian mikka waimna tin-rang gam·engamo. Demingbani ian gimikchin chi dal·engamo, chingoba ian ka·machide dake plain ong·giparangode chi dal·anirangko nikna gita man·enga. Ian mi ge·gipa a·a pattarrang ong·achim, dikimna niming aganatenga. Ian mirangko nikjajok. Ian Saint Thomas School. Dikimingbani ian nibo ramarangan obostan dongjaha. Ia a·chakara dakpile chi dal·ako re·baenga. Raman dongja bako re·kuna. Gari re·na man·an man·angjaengaha. Haida da·al walgimik salgimik waode maian ong·genmo, gimikan agansona gita man·ja, nimin an·ching simsake rongna gita nanga, mainanoba ia jade jagimikan mikka wani donga inemna koborrangko man·soenga, unigimin simsake dongna, simsake dongoba maiko dakgenmo, indiba an·ching simsakanchi najokanirangko man·a, unigimin an·ching simsake dongna gita nangchongmota. Ian dakpile chi dal·anirangko nikangna gita man·enga. Skul re·gipa bi·sarangna bilongen kosto. Gimikchin ian rama jal·angrang nosto ong·aniko man·enga. Aro bang·a mirang ge·anirangkoba ba nok jamrang be·chipanirangkoba nikangna gita man·enga. Namen bilongen dukni ong·aha. Skang skang mikka warangna batenade ia October jao wagiparangkon chi dal·anirangkon bata dake nikangade an·tangdemo. Deba na·songara mai dake nika angna comment-o aganatbo, angade an·tangde ian pakde ia October jao mikka wagipakon bang·bate wabate nika aro chirangkoba dal·bate nika. Aro nokrangba, ramarangba, dolongrang dakpile dolong dake bridge kagiparangon chi gapanirangko nikna gita man·a mo. Dake mingna anga iarangsan video-de na·simangna aganataia. Na·simangni chakchike nisoani sakantikon mittelna gita namnika. Sakantikon mittela.